Thík asé, añí Ok, añí online, ok, añí giyar mazé ehón, giyat así. Ki hoó de? Zoom or mazé né? Zoom or mazé, Facebook or mazé. Ar ki Zoom ot ঢুকা পড়ছে না? Zoom ot ঢুকা। Ji, ji, thík asé. Lafai diyo. Abas beci short or falla ar. Ar abas fúna zar né? Añí ere giya video atka gori. Añí. Ya, fúna zar né bái? Añí fúnir, endilla óile fara no hobo. Buzá zar né tuáñr abas? Abas beci sóñro ni? Te ekka gori añí ubare ekka gori knock gori ibare join gori félai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, fúna zar falla, durot fariba falla. Ji, ji. Añár abas aiyér né? Añí tuáñr abas clearly fúnir. Ji, ji. Giyar mazé Facebook or mazé live share goijjó? Goijjí, goijjí. Facebook or Facebook or live honnor mazé share goijjó de? Añár gom mazé. Añár abas fúna zar né? Ji, ji, fúna zar. Onor ibar mazé tuli share goijjó de no? Ji. Ei live or mazé giyé bóle añí ekka gori, Faruk or iba añí ekka gori sharing goijjí na, buzó né, live ore. Ji. Ji, añí share gorí di. Ó, ere to Faruk báir ibar mazé dehá no zar, share óiye de. Ere to añár gom mazé añí dekír, ar uggwá to sai de añí dekír. Ok, one ready óiyo né? Giya share gorá no za de. Añí share goijjí ba. Share goijjí ene, añáre báiyo, onore share goijjí ni, giya, Faruk bái live óiye de, ibare añí share goijjí, añár Facebook or mazé share goijjí. Añáre tag gorón sai one, ekkán gorí. Ji, faile tag goró na bekkúnore. Ji, ji. Faile añár Al-Fatah uggwá asé de, Al-Fatah organization ibar mazé gorí faile better óibo. Añár uggwá page asé de, Al-Fatah. 1 minute somoi do, 1 minute somoi do, añí abar onore abar join gorí así, inshallah. Ji, ji. Sorry, brother, añí technically beci expert no, to ere añí endilla option no dekí nai. Yíanolla bóli añí ere yat ói no faribo. Tuñí añár hotá buzó né? Ji, ji, buzír. Ei, onoré íba tái no dekír né? Ok, no dekíle añí tuáñre friend request dile dekó na, friend request diyar fore, tuñí accept gorar fore dekó na, noóile añí antu tuáñre group or maze share gorí. Friend request, ji. Thík asé. Aiccé né? Friend request full óiye dé. Añí onoré follow gorí di. Group or maze añí link share goijjí, yíanor maze goli faro na. Group or maze link share goijjé de. Ho, link to ere share no hola. Group or maze link share goijjí. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum assalam warahmatullah. Link share no to. Ya, onora bekkún ready óiyo né? Faruk bái, mane, ya, onor camera off gorí fela. Ere, yeah, this message is not available on this app version. Endilla dehár. One link di fare Indian. Har camera? Faruk bái, onor camera. Di, link. Ken óibo enor dóri? Ere to lod no fai. Ar camera ken óiye de? Live óiye to. Live óile dehá no za de. Añí ibar Facebook or maze dekí de one. Live óiye na, añára cúru gorí fari, masha Allah. Age ne? Ehón añára cúru. Añío dekír. Añára no aiyé dua. One, Faruk báir giyar maze, Facebook ot zaile, Faruk báiye live gorí laikké dekíba, yíanoré one share gorí fariba. Onoré giya goijjón né? One? Oi, añár hér maze goijjí, share goijjí, ibar live ore, añár Facebook or maze. Toi, na, ekka gorí check gorí sai. Acá gorí añára yá cúru gorí fariyum. Ai ne? Dahá no zar de. Dahá no zar. Onor profile maze dahá no zar. One ki ekkán private gorí di raikkón. This content is not available right now. When this happens, it is usually because the owner only share it with a small group of people. Ono iba sharing, iba one giya maze sodde tolai holla. Iba live broadcast iba ye bana sirif añára Faruk bái sharing gorí faribo de, one share gorí no fariba. Buzó de, te kala iba laptop maze do. Te ya No, no, no. No, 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 no. Endilla no. Aga gurattú sá foribo live. Oi, oi, live iba already on live on Facebook. Tuñí fir Faruk báir ar website, ar page or maze saile, zaile dekíba, er maze añí sharing gorí laikkí, ar Faruk báir híyan one sharing gorí fariba inti tai. No, onor ibar maze, one hoggwá manúic ore one giya diyum de, zena share goijjón de dahá zar, yián hoggwá manúic ore allowed goijjón de. Brother, yián buzibar cesta goron. Faruk báire diyo tuáñi. Ji. Ó, one zaile lot táiba, añár Facebook page or maze, one dekíba one. Er ma Faruk báiye live or maze gorí. Profile na niki Facebook page? Añár Facebook page or maze golo, añár Facebook profile or maze goro, golile one dekíba. Profile or maze watch live dahá zar de, ere giya dahá no zar. Na, na, watch live iba lama, iba borotti so. Íbar mazé añí onoré deháiya. Añí giya mazé share gorír. Faruk báir giya mazé zona, noóile Facebook ot zona. Ekka deri ói zar goi. Ji, ji. Deri ói zar technical. Add goijjó né ibáre, tag goijjó né? Friend request diyé, tui friend request add gorí, mottor gorí. Hoçé friend request diyé, option nai. Sono, Hussein bái ere son. Añí group ot share gorí. Toi añí link iyan ore group ot share gorí di, toi one yó deki fariba. Thík asé, ok. Group ot mazé ere share goijjón de Faruk bái, iyan ki no duwa? No kúle de né? Support no gorí de, ji, ji. Kiyólla ibá loi one friend nai de tolla bolla. So, friend tákile dekíba. Íbar friend ore accept goró na age. Friend request accept goró. Ji, ji, accept gorí. Ere yó añáre aiccé de, "This message is not available on this app version." Ó, tuáñr giya, tóile tuáñr phone or problem ói de falla. Ok, ok. Ya, sosa, ya, sosa, ya, sosa, ere añí public no share goillám. Ya, public. Thík asé, ya, thík asé, ya, thík. Public no share, ya, public. Ya, dehá zar né, ya, dehá zar né tumi? Ji, ji, dekí. Foila bana. Dekíle ya cúru. Ya cúru gorí faijjum né ya? Ok, ok. Yes. Ok. Ar acha, foila public no share. Faruk bái, onottú light nai, light nai, momottí dibar lai. Ekkabare dark mikká óiye one. Face. Dark óile, ikká gora óibo wala. Ar giya laptop or camera to? Hé, hétolla. Ya, kene? Fissa ekkabare, ya, aró dark ói giyé. Foila position bála asé. Laptop or camera diyan óile eto samne óibo ar buzam bála laptop eto bála no. Ok, tóile añára cúru gorí na tóile. No? Ammar? Ji, ji, añára cúru gorí fari. Ji. Añí foila cúrur mazé, ok, añí cúru gorí, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Acá gorír añára Rohingya murubbi hozorot ókkol, báiyain bóinain ókkol, ze ze durot asó, hé duror mazé bála asó. Alhamdulillah, añára bála así. Aijja onorár samottí añára uggwá program loi házir óiyi. E program ibár óiye de ki buli hoilé, ARSAr babote uggwá debate goron. Debate or osol nam óiye de ki buli hoilé, ARSA accíl de híyan añárar koumolla faida hoddúr óilo, samottí ARSA tákon gán añáralla faida hoddúr óibo. Yíanor babote añárar bái dunuwaiye debate gorí zaibo, ezon ezon mukabela gorí hotá hoi zaibo. Toi yián program cúru no goríbar agottí hokkán hotá añí onorá Rohingya koumore zahir gorír, mani, aras gorír, ki buli hoilé, meherbani gorí er baire, er baire, er bai, gailla gailli hín er mazé, comment or mazé no goríba. Ekkán, ar ekkán ki buli hoilé, maicé añáráre tuáñca sáde hínara no óiballa buli onora huciyar goríba all the time. Toi añárar bútore politically differences ókkol bout asé, ideologically different bout asé, different in tákon óiye de añára ezon ezon ducmon bonibálla no. Different óiye de in different ónon mani óiye de ki buli hoilé añárattún ibá uggwá force añárar monzilot foóñsibálla. Zedin báiyain ókkol añára ezon loi ezon different óiyum óiyum, añárar monzil de ekkán. Toi monzil híyan ekkánot foóñsibálla buli añárattú lagedde wing in loi añára keéngorí mani moumor mikká zai faijjum hoóde hínoré báiyain ine aijja onorár samottí respectfully ezonor ezon kimmot di, ezonor ezon addob ekálak loi hotábattára hoi zaibo incállah. Even to añárar bútore different óileyo añárar bútore ezon ezon keéngorí ador muhábbot gorí hotábattára hoi baze gorí faijjum. Yar age ziddigín añárar bútore Aijja só bout dilla sis ókkol añára mani online or mazé hoó híkkol goijjí, lekin nizor own opinion ore be one sided hoiyí. Aijja both side. Equal side ottú ARSA support goré de hítarar torfóttu uggwá hodún táibo hotá ami, ARSA support no goré de hítarar torfóttu hodún táibo. Te dunuware añára mafi saiyum, incállah. Public e mafi saibo de. Er mazé honó uggwá judge nai, añára, añí judge no goijjum, añár zimma óibo de bana sirif moderate gorí don. Public e be ki goríba de? Onora faisala goríba de. Yián sóiyi ki na sóiyi? Yiánor uore añárattú ki faisala lon sa? Añárar bútore ek bái óile ek bái, zeto heto ducmon nani ói zargói, divide ói zargói. Since añárar tonzimor ziba leader asé, Abu Hammad Jununire dóri baade añárar bútore bout dilla mamala ókkol soler. Te inor mazé koum kalla ezzon loi ezzon ina ducmon nani ói zaito goi. Bekkine uggwá mazé aiyók, hoói baade añára niyot híyan loi debate iba cúru goijjí de. Toi cúkuriya onora bekkinore, onora join goijjó live or mazé, onora bekkinore cúkuriya. Aijja añárar iba program cúru goijjum. Program mazé hodún rule and regulation asé, criteria asé, inore añí onorare ehón añí fori deháiyum incállah. No foribar agottú añí onora agottú share gorí screen loi. Foron zorurot no holla, Shamsu Sain bái. No, aguwa onora rule regulation ore onora bekkinore zanai dibálla agottin, buijjó né? Ji, ji, ji. Onora duni zonore. Toi baade onora time diyum. Buzi faijjó né? Oboicco. Toi aijja añárar ibar debate, ibar moderator óilam de añí Shamsu Alom, New Zealand ottin. Ar asól óiye de yián añí fogor ói giyói, mane añí ki de añár introduction gán goríbálla. Ar asól óiye de añár Nagihara dec óiye de Aikká, ar añí óilam de Rohingya farar. Decót táite business science loi graduate óiyi, Malaysiat aiccí, Malaysiat tái ehón New Zealand or mazé así, alhamdulillah. New Zealand or mazé yó añí organization or mazé así. Buijjó? Toi ar añí er mazé electrical engineering ham loi ham gorí. Yián ar siño. Te ehón añí rule regulation ókkol onorare forai deháiyum. Yiánor mazé óiye de, añár ekkán zimma óibo de ki, añáttin bana sirif debate ibare samali don as a moderator, añáttin honó ekkán right nai de er mazé comment dibálla, añáttin bana sirif itarar time ore manage goré de híyanore zanai do foribó. Itarar bútore honó ezzone, añár báiyain ókkol ezzon ezzon ekká tense ói zaile híyanore control gorí don, híddur be añár zimma. Te ere mazé ek lombor mazé hoódde, báiyain ókkol dunu báiyore añí yián hoitó sair, ezzonore ezzon gail diya din gorí no faribá, ezzonore ezzon respect gorá foribó. Ek báiyore ek bái hotá hoibar somot mazé munafik, mucrik, beiman hoóde hotá iín estemal gorí no faribá. Toi ziín hotá hoibá, hotá iín bekkín proof edde evidence or uore hotá hoó foribó. Ese onora hoiyé de elómdar báiyain, elómdar báiyain ókkole egoza proof edde evidence or uore, fact or uore hotá hoibó. Cayed onora yián reference loi faribá, Kuran edde hádis ore reference loi faribá. Toi debate or mazé inara aggressive óde inara, disrespectful óde inara, zodi lofzore dubar ottu uore beci onora zodi estemal goijjó buli hoile onorare ibare dismiss gorí félaibo. Toi ar ekkán personally ek báiyore ek bái onora attack gorí no faribá. Debate or mazé ek báiyore ek bái threaten gorí no faribá, attack gorí no faribá. Toi discussion iba bana sirif ARSAr babote óibo de, ar honó ekkán, honó uggwá individual, honó uggwá leader, honó uggwá manúcore debate ibar mazottin tani loi aní no faribá ibar mazé. Bekkín forok gorí zana foribó, bana sirif ARSAr laibe hotá iba óibo de, ar oinno manúcor iyare tani aní no faribá topic ore. Te topic ibar nam óiye de, ARSA accíl de híyan edde, asé de híyan, Rohingyar lai hoddúr fán faida óilo, híyanor babote hotá hoi zaibo. Time óiye de 1 gonta. Foila cúru mane round one or mazé 10 minit añára Osama báiyore, Ibrahim báiyore diya zaibo. 10 minit or fore añára Faruk báiyore diya zaibo. Dusra round or mazé abar añárar Osama báiyore abar 10 minit diya zaibo, abar fore añárar Faruk báiyore 10 minit diya zaibo. Te closing remark olla buli, añárar Faruk báiye ebar 10 minit loibo, last or mazé añárar Usama báiye closing remark olla 10 minit abar loibo. Hotá óilde eddur, onora bekkún buzí faijjó buli acá gorir. Toi onora duno bái, alhamdulillah, yiánor mazé buzí faijjó acá gorir. Ehón añí ki, hello? Ehón añí añára Faruk bái, foila cúrut añára Usama Ibrahim báire mouka dir, one debate ore 10 minit cúru gorí ehón lóti loiba. Toi onore añára time óile 1 minitor agottún, no furaibar 1 minitor agottún onore añí batalai diyum, incállah. Curuwat goró, floor is yours. Assalamu alaikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wokto yiánor mazé koumor beci durdoca, beci komzurir hálot solodde, thaim yiánor mazé endilla uggwá debate goríbar himmot hoito beggúnottú no aibó. Te Allah taala tarforeyó ei juwan ókkolor bútore hók edde batilor forok goríbolla endilla uggwá debate kaim gorá bazedde yián añí sirif mone gorídde Allar toufik loiyódde. Te añí foila cúrur mazé zeduwán báiyain ókkol asón, sound asón, live or mazé asón, añí onorare ekkán jinis añár side ore clear goríbolla sai. I am not ARSA. Foila cúrut buzá foribó de, I am a debater from the side of ARSA. Onorattú yián clear tákon foribó. Everyone can debate from the side of ARSA if you support them. Jinis yiánore añí onorare clear goríbolla sair. Añí ARSA no, bolke añí ARSA ibá koumor mafator mazé añí buzí de koumolla buliyóre ARSA zoruri. ARSA dhikká uggwá, endilla uggwá jamaat, zibá koumor nozoriyat, koumor culture, koumor din, koumor sob kissú hefazot loiyóre, ARSA loiyóre motamuti connected de tolla, añí mone gorí de ARSA dhikká nozoriyat rakóinna, ibá Rohingya koumolla buliyóre endilla uggwá team zoruri de tolla, añí ARSAr side ore añí support gorí de. Onorare yián, I was not in ARSA, I am not in ARSA. Endilla yián óilde añí no accílam, ehóno nai. Just I am support them for our country, for our community interest. Añárar koumor faida óibo de ítarar duara yiánolla buli añí just support them. Añí foila cúrur mazé cúhada ókkolor yad gorí gorír, zetará niki e koumolla buliyóre directly otóba indirectly ze honó zagar mazé nizor jan kurban diyóre, koumor interest olla buliyóre kurbani, nizore kurban diyon. Fottí uggwá. Ibá ók ze honó group ottún, ibá mumkin añárar bútore debate tákit fare, ekzon ekzon loiyóre nozoriyator mazé bec kom tákit fare. Walakin añára beggún nizor koumor faidalla buliyóre fottí ek zagattún, fottí ek revolutionary enkilabore tuloinnare añí añár nizor torfóttu salam zanair. Cúhada ókkolor fúañti fúañti. Añárar debate ibár moksod hákikotore, koume honnár mazé zaiyóre barbar thokkor hádde jinis yiánore ki goríbolla buli saiyum de, samne aníbolla saiyum de. Bout zone ARSAre ki gore, jinis yiánor mazé añí dekí de, ARSA endilla, endilla, endilla. ARSAr zoriya edin nuksanat ókkol uthá foijje, endilla kessú. Añí foila cúrur mazé Rosulor zindigir mazé zaiyum. Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéñtte din prosar gorá cúru goijje, Makkar mazé Sumayya rodiyallahu anha ar Yasir rodiyallahu anhu ar íbar gura uggwá bacca cóhid óil. Endilla aró zaga bazagar mazé, fattoror mazé, balur soror mazé neçaiyóre beci manúic ókkolottu zulumor cíkar ówa foijje. Beca beci zulumor cíkar ówa foijje. Yián mani, yián noó de ki, Rosul sallallahu alaihi wasallamor plan thík no accíl, en no. Rosul sallallahu alaihi wasallame just foila cúrur mazé hoggwá manúic loiyóre cúru goijjíl de jinis yiánore. Añí hoiyum de añárar topic mutabek ARSA añáralla buli kúb beci faida mon accíl. Zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallame foila cúru gorí biccóti Islamor dawotore bozaher baittu saite Islam hori zargói, Islame no faribó. Edún manúicor mukabelar mazé hoek zon sahabi, ítara loiyóre, ítara kengóri athiyé, bendilla bozaher laiggé. Walakin yiánor notizar mazé systematically Rosul sallallahu alaihi wasallamor Sahabi ókkole zulum háile yó, kintu foroborti zaiyóre Islamor bijoy onibarjo óiye. Mane Islamor bijoy aigiyé goi. Te añí yíanolla hoiyúm de, ARSAr revolution ibá, inkilab ibá, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hayat loiyóre direct mile, añára hijrot gora foijjé. Endilla sahabi ókkolottuno hijrot gora foijjé. Te añí hoiyúm de, sahabi ókkolottu taklif uçá foijjé, endilla añárattuno taklif uçá foijjé. Hijrotor boktor mazé añárar mal samana beggín félai zendilla añárattu aijja foijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahabi ókkolottuno endilla hijrotor boktor mazé nizor gór bari sári diyóre Mokkattu Modina zagói foijjé. Yián óilde fottí ek koum uçí aibolla buli foila step or mazé ekka hosto fa foribó. Yián óilde sababik. Ar yián bade, Te Rosul sallallahu alaihi wasallamor zindigir mazé añára dekí de, systematically fottí ekkán jinis óibar age endilla añára dekí táki. Tóile uggwá manúicore Rosul sallallahu alaihi wasallamore eki ham yián gorónor zoriya zodi tuñí bála hoi táko de óile, Rosul sallallahu alaihi wasallamor function, Rosul sallallahu alaihi wasallamor systematically revolution, ibar ziba niki step by step revolution or torof za asé, yiánor zodi e manúicore sóhi rasta daháibolla e torika yiánor zodi sóhi hoi tákon de óile, Ataullare kiyólla no? Añí kintu Ataullare tuáñttu eki harone. Aiyé de to Ataullaye koum ibar najat dibolla, ibattún gucthí accíl, ibattún family accíl, ibattún fuain accíl. Kintu ibe yín sári yóre e koumor najatolla buli sirif uggwá ayat ubaire yad goríyore. وما لكم لا تقاتلون، بسم الله الرحمن الرحيم، وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين إلى آخر الآية. Last ottu ibar mazé asé de, iba ayat ibar mani óilde, céc ottu ekkán giyar mazé beci lamba ayat de, tóile añí onorare baittar mazé muktasar. Tuáñrattu ki óiye? Tuáñra Allar rastar mazé jihad kiyólla no goródde? Gura, bura, cóñço, e duggúne mozlumor endilla abas foriyador mazé dhakedde, endilla foriyad goredde Allar hañsé. Ó Allah, tui añárálla uggwá nosrot goróinna, modotgar, añáráre ki goróinna, añárar inkilabor mazé fan, giyani foranani di fare de endilla uggwá leader añáráre ki gor, dan gor. E modotgar, e ayat ibar dhakor mazé Ataulla sirif uggwá manúic zibe nizor gór bari, nizor interest ore sári diyóre, e koum basaibolla buliyóre, 2016r age ibar inkilab hoito bútore bútore cúru óiye, 2016r mazé ki óiye, zahir óiye. E uggwá manúic e ayat ibar mani buziyóre, inkilab iba tulibolla buli. Tau abar nizor koumor bútore aiyóre, mura bútore no, nizor koumottú dure táki no. Ze koume Mog dekíle honódin ki gorí no faitto, mati no faitto, otóba ikká sai no faitto, otóba ítarar ikká ek fúça sep félaibar himmot no faitto. E koumore, e koumor, ze koumore dhoraito, e koumor khilaf dhanda dóra cíkai. Tendilla uggwá inkilab añárattún zorurot accíl, beci age zorurot accíl. Walakin Allah taalar ó ayat ibar yad goríyore sirif uggwá manúic añárálla masiha boniyore, e koumor azadilla, hurriyalla buli taniyore, nizor koumor. Otoso manúic iba eçe no, iba uggwá oinno decor mazé óiye de uggwá añárar Rohingya. Endilla hoto Rohingya añárar nosol odda forai félaiye. Tuáñr gór hoçé accíl yián fusár loi hoi no fare. Tóile añí buzí de ar, zendilla oinno koumottún, zendilla oinno Hamas son, Hamasor hoto manúic gór bari báñgi zargói, hoto kessú ói zargói, walakin ítara honódin obizug no gorédde ki, Hamasor zoriya añárar gór bari báñgi giyé gói. Enkilabor moksod to óhon óhon fai félon no result. Ar tasára ibe to endilla no óiye de ki, ibe to añárar hukukat loibolla buliyore. Ei, forain de oro. Enkilabor dutikka giya asé. Fura dec loi félon otóba fura añárar hókkan añára son. Just añár Ataullar lorai zenno asé iba, ibare ki lorai buli hoó de? Ibare, iba just añárar hók loibolla, añára barbar mariyum, ítara e gúm zai no faribó, yar fore añára e ki gorí no fariyum. Yián mazé nozirai tákiyum, mane noziraiyum, añára e marat tákiyum zetukkún añárar hók no fa. Ahéri wokto foijjonto marat tákon Ataullar mission of the vision yián. Ataullattún yián moksod no de ki, Bormar hókumotottú ki gorílon? Ekebare Arkanore alok gorílon, yián moksod no. Zodiyo ba yián añárar hók, right, Arkanore alok gorí faron. Bout dhofaiyé Arkanore añárattún lefélail de ek woktor mazé. Tarfore añára saidde ítarattú ma loiyé, añára fosad goríbolla razi no. Añára saidde just añárar right tán. Te bout zone yiánor juab diyé de añí yián, suale mukaddaror. Bout zone hobo de Ataullaye Mog bagi mariyóre lefélaiyé, etodin foijjonto ARSA ye ki goijjé? Te bái, ARSAr age bout jamat ókkol accíl. Tarár result ki óiye? ARSAr result óiye de, ARSAttú uggwá hátiyar no accíl. ARSA ye hoiyé de ki, añára ítarattú loiyóre ítarare mariyum. Ítarattú ehón kuti kuti Ibrahim bái, hátiyar. Onor time. 1 minit asé de ne? Ar 1 minit no, furaiyé onor time. 45, 35 cúru gorí. Te arekbar mare, onor arekbar rong or mazé cúru goríba, incállah. Just, añáre complete goittó don, onottú fon accíl añáre, 1 minit age. Añí onore ar tuli dehái dubar. Ar dubar tulli añáre. Thík asé, sorry, tóile añáre ki goron, ar 1 minit, 1 minit óibo, ar ora hoto añáre moza maitto don, hotare. Ji. Te añí onor tin ar minit fore hári félai diri, no? Ji, ji, osubida nai. 9 minit. Ji. Te añí hoiyum de, endilla uggwá giya, ziba nizor faidare mukoddom no rakiyóre, nizor koumore interest ore hakikotor mazé mukoddom rake. Endilla uggwá jamat añárar bútore zorurot accíl. Añí yián mani yián no hoidde ki, ar gun zorurot no, endilla no. Iín beggún añárar rokto ókkol. Ek ek rokto ókkol añáralla buliyóre zoruri. Há, kessú virus asé de iínoré haçi tula foribó. Virus iínoré ki gora foribó? Ekটু brainwash gora foribó, iínoré Islamize gora foribó. Ítara nastikotar dike zagói de tolla, kessú jinis añárar loiyóre ki no gore, añárar koum loiyóre, añárar koum zetomma dharmik, mane dhormo, beci dhormore pradhanno de. Ataullar mentality óilde dhormo loiyóre beci ki connected. Ótolla Rohingya koum ó dhormo loi connected de tolla, Ataullar dike uggwá manúic zorurot asé. Yar fore hijrot hona añára, ji, thík asé, añár hotá añí dur céc gorí, añí zorurot mone gorí, añí ARSAr dike uggwá songothon, yar ageyó ARSAr dara faida óiye, samneyó ARSAlla buli, ARSA e koumolla buli eri Hamasottú bar hom no. Añí mone gorí de. Ji. Cúkuriya. Onor time furai, cúkuriya. Onore onor ar uggwá, ar onor mazé onor 9 minit be diya zaibo. Te añárar, ji, ehón, Faruk bái, onore onor floor diya zar. Onor first round ore one 10 minit, one cúru goró. Ehón 47 ottú cúru goríba de, incállah. 10 minit furaile añí onore er mazé hand raise gorí deháiyum. Ei muji, te hand raise óile mottor one, báiba de foila baror mazé ar 2 minit asé, dusra baror mazé ar 1 minit asé. Buzí faijjó? Te ya one, floor is yours and you can start now. So we will start at 48. Okay. 10, yeah, 3:48 mazé. Faruk bái, fúnor? Faruk bái, one mute ói roiyó. Ji, añár hotá kintu fúna zar. Onor hotá baza ói. Onor hotá baza zar, baza. Onor hotá bazer kaka. One phone ore stable ofan rakíba de, ekka hoi fariba né? Añár hotá buza zar. Ya, buza zar. Añí ar uggwá join goijjí de. Ji, ji. Añár hotá ya. One cúru goríba né? Ehón? Faruk bái? Ji, ehón fúna zar né, hoi no fari. Ya, fúna zar, ya, fúna zar. Ya, fúna zar né? Oi, fúna zar, zibá tui hoiba ho, foilar gua aró beci clear onor image. No buzí. Ya, fúna zar. Ya, fúna zar, ya, fúna zar. Onor image ekka uddúr. Oke, somosya. Ei de, kini gorí añí ede abas dór gorí. Ya, cúru gorí fari félai. Ya. Ji, fariba. Ya, fariba. Añí tuáñre mane 50 ttú cúru gorí di, buijjó né? 50 ttú cúru goríba, 10 minit fura fán. Ehón 49 ot soler. Mane time, somoi loi baze cúru goró. Ji. Oke. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acá gorí, beggín gom asó. Toi foila cúruttu añí ekkán gorí disclaimer hoitó saiyum de, yián óilde añí hono organization ore, otóba honó uggwá maincóre, honó uggwá leaderore, honó uggwá activistore añí honó dóronor represent no gorí. Yá bade añí just eçé aiccí de bana nizor community ye ekkán jinis golti gorí buzedde étolla buli. Hás gorí añárar community beci córol, cáda dila. Maincé ekkán hotá hoilé mottor, uggwá Kuranor ayat fori funailé mottor, mane bilai zagói, mon goli zagói. Ei jinis yiánoré maincé cúzuk loi bade misuse gorédde étolla buli añí jinis yiánoré clear goríbolla aiccí de. Yá bade añí honó uggwá, arekkán jinis añí hoitó saiyum de, yián óilde añí uggwá honó uggwá armed group or member no, kintu añí fottí uggwá revolutionary armed group ore fosón gorí. Añárar mosola yiánor maze revolutionary armed group sára ar honó dóronor hól nai. Hámaka añárattú uggwá revolutionary armed group táka foribó. Ar honó dóronor alternative solution nai yiánolla buli. Yiánor mani en no de añárattú uggwá criminal group ore support gora foribó, criminal activities ore support gora foribó, wrong ideology re support gora foribó, endilla buli honó hotá nai. Arekkán jinis añí hoitó saiyum de yián óilde, mani añárar video ziba asé, video ibare honóki haçi bade, eddok gorí bade no tulibolla buli hoi. Toi foila cúruttún añí Háfez Ataullar beci cúkuriya zanai, kiyólla hoilé Háfez Ataullah hoó de iba Saudi Arabot óiye. Saudi Arabot ónor fore yó iba ye, sorry, Pakistanot óiye, Saudi Arabot ma dhoóñr óiye, Saudi Arabot dhoóñr ór fore yó koumolla ador asé de, muhábbot asé de, étolla buli, yá uggwar uggwán beci luxurious zibon zabonoré félai bade Arkanor murar maze uggwá cómoi háçai bana koumolla buli hoi bade. Yiánor maze añí ibare really, really, really appreciate gorí. Toi ehón ar giyan maze aiyí, ziyán niki Usama báiye hoiye, Usama báiye hoiye de, hámaka añárattú jihad foroz, añí tuáñlla yián honó dóronor giyan no gorí. Nam di bade, mane uggwá maincé tinnúa, sairgúa, fañssúa biya gora hoó de yiánoré añí honóttu allow no gorí. Zodi añí zodi proof loi hoitó sai de óite gile, 2018 maze uggwá ARSA r maze uggwá ARSA r commander táke, ibattú Arkanor maze óile 4 mac, 4 mac uggwá ki táke, mane thawen fore. Endilla uggwá thawen foijjé de Muhammad Hashim, 32 bosór boyos, bafor nam óilde Nurul Amin, itar camp óilde Unsifaran camp. ARSA r uggwá beci, mane, beci dhoóñr uggwá commander. Ibar zimma foijjél de Sindhi Farangor maze 4 mac, 2018 maze. 2018 maze 4 mac zimma foijjé de éçe 4 macor maze bana sóuwa biya goijjé de ite. Bana sóuwa. 4 macor maze bana sóuwa. Bana fara yiánor maze. Ebar sinta goró tuñí, ite aró dhoilla dhoilla zagar maze zimma foijjé. Éçe hoó biya goijjé yián sinta goró tuñí. Ítare foroborti giyan maze, tuáñra becir báke siniba, Muhammad Hashim ite ítare 2021 or November or maze, November 3 tarík or maze zero point or maze mari félaiyé. Yián ekkán. Yá bade, añí foila, añí oboicco revolutionary group ore, armed group ore support gorí. Tar mane en no de criminal group ore support gora foribó. Toi ítara ki ki goijjé só? Camp ot fura diye, maincóre torture goijjé, ítarar ulda hoiyé de ítarare dhomok diye, yá bade suri goijjé, suri goijjé mane maincór baic sur goijjé, solar sur goijjé. Endilla dhoóñr dhoóñr beci crime ókkolore goijjé. Yá bade, ziyán niki hoitó sair, yián óilde, gura ARSA zará asé, ARSA manúic inolla buli, beci manúic, mane ítara zeddúr laf gorí no fare, eddúr hóti beci goijjé aró. Hondilla hóti goijjé en hoilé dóro tuáñra só, 2017 mamala yián, 17 mamala yián só. 17 yiánor maze ítara noóile mane gona ancto nowa doccúa endilla mane Buddhist giya gorí mari félaiyé. Kintu yiánor fole 10,000 manúic mari félaiyé, 10,000. Can you imagine? Uggwá duwá noó. Endilla human right organization asé, Amnesty International asé, MSF or report mutabek at least 10,000. At least 10,000. Can you, uggwá duwá manúic noó, 100, 200, 300, endilla 1,000, 2,000, 3,000, 10,000. 10,000 manúic mari félaiyé. Yá bade camp or maze ai bade yó beci manúic to gór duar sára gorí félaiyé, gura 10 lak foijjonto fura community. Yá bade beci maiyafuaindóre rape goijjé, ebbe hom maze 1,200, 1,400 maiyafuaindóre rape goijjé. Yá bade ín ítara dóra ei golti yián ór fore yó ítara yiánoré mani nizoré nize ammá hoó keñu no goré, yá baade yó, ar kemfor mazé zai baade yó, Sangu News goto 3 din agor hóbor, Abu Ammar Jununiré Ataullah, Háfez Ataullahre arrest gorár fore ibar rimandottú bair óiye dé, ARSA ye bóle 290 zon manúic maijjé. 90 zon hoóde hotá iín bicí hom. Añár buzár mazé ebbe hom mazé 1000 manúic maijjé. Kiyólla hoilé, 2017, 18, 19, 20, 21 foijjonto kemfor mazé honó dóronor law enforcement bicí loose accíl. Éttor mazé ítara mone hoódde endilla goijjé dé. Manúic ókkol mari mari, mari mari, añár bollokottún, añí kemfottú aci, añí Faruk bái, onor online ot asó né, náki areggúa device or mazé giya goró na noóile? Kiyólla buli hoilé onor giya hári giyói. Sorry bái, enekól internet ot ekká gori suzuk nai, hétolla gori problem in facing gora forer. Okay. Añí foila kini gori giya gilam, okay, thík asé, somosya nai. Somosya nai, somoi borbad lagbo, somosya nai, faribo. Toi ere, zin niki 290 zon hoódde ín bana añár buzár mazé 2021, 22, 23, 24 maijjé diya. Yá bade yar age, ín añí añár mukor hotá noó, ín añár mukor hotá noó, ín Sangu News hoódde news ibar hotá. Yá bade yó 2021, 21or age honó law enforcement no accíl, Bangladesh sorkare bicí eri diya meri diya gori raikké ARSA re. Bangladeshor sorkare saiyé de, mani tuáñra ki tuáñra neutral táikki Bangladesh sorkare. Hoddúr foijjonto neutral táikkil en hoilé, giya mazé, 2022or Marcor 22 tarikor mazé Tom Andrew ye ARSA ye manúic ókkolore zulum gore de ínore tuli dóijje ar Bangladeshor foreign minister A K Abdul Momene yiánore deny goijje honó ARSA nai en hoibar. Toi Bangladeshor niyot accíl de, itarar gin itara, ARSAr gin itara, itara decor itara logo, itara training ore itara training di, itara decganore itara logo en hoibar de itara endilla ekkán niyot gori raikkil. Kintu ítara yián no gore. Añí foila hoi fán, sairgúa, fañsgúa, sógúa, háttgúa biya goijje. Yá bade, mani koumor maijje zulum goijje. Ín goijje. Toi yá bade, are ítara beci maincóre, beci maiyafuaindóre forced marriage goijje, bola dori biya gora. Ar uggúa fuañijja, ehón zodi añí nam dóri, ítara siniba, ítar boin uggúa fanna tanna foijje de uggúa manúic, maiyafua. Íte ARSAr commander de tolla buli ítara hámaka ARSAre diya, ARSAre diya hoibo, adá class fanna yó no fore, Bormar mazé táite goru soraiye de dur be asé de, bola dori biya goijje. Te bola dori biya no gorile, giyare, bafore mare ki goijje? Bafore bola dori beci maincór muúntu nide tin sair bar beizzoti goijje. Even kemfor uggúa fuoror mazé nide ba bidar dito uddú saiye. Te etolla buli bola dori ibare ki gora hoijje, biya goijja hoijje. Yá bade yó ARSAr power ore misuse goijje de beci endilla commander ókkol asé. Ar uggúa hoito saile, dari nam dori hoito saile, Camp 4, Block A32, uggúa ARSAr commander e, ítar boutu biyaram óiye. Biyaram ór fore, íbattún mani duror fore, mani uggúa gór gorani, aida gori gór gorani íba aigiyói. Gór gorani a, íba ar fore íte hospitalot no niza. Hospitalot no nizai bade, íbare eddur mazé íbar duror fore lodi gór gorani cúru óiye de, ekkore acárattu foijjonto íba accíl, hospitalot no niza, hospitalot no niza, mane eddur mazé mari félaiye, añára beci request goijjí, to hotá no fune, íba dui tin din fore ar uggúa biya goijje. Toi endilla endilla biya goijje de beci asé. Toi ehón añár hotá óilde, ARSA ye to beci manúic ókkol maijje. ARSA ye yián cíkar ó goijje. Cíkar hoçé goijje hoilé 45 Right or 12 nombor page, I May Be Killed hoó de report yiánor mazé cíkar goijje de. ARSA ye beci maincóre zulum goijje, maijje, dóijje, yá bade ín zetót ARSA yer dhoóñr commander ókkole lot faiyé, ítarare investigate goijje, investigate gorí bade ínore cásti yó diye hoiye. Añáre ekkán mani ekkán single ekkán proof dahó, ARSA ye manúic ókkolore maijje de yiánore ki goijje de yián, cásti diye de yián. Yá bade báiye to ekkán hotá hoiye de, mani ARSA ye beci ki ókkol goijje, faida ókkol goijje. Kintu honó ekkán evidence no de de hondilla faida goijje de. Añáre ekkán evidence proof dahó sai ARSA ye hondilla faida goijje de yián. Acá gorí añár hotá céc óiye. Ji, cúkuriya, onor hotá céc óiye. Ehón second round ot abbar zaiyum. Second round or giya no dibar age, ekká gorí añí onoráre ki aras goijjum. Zedin onorá hotá hoiba, hotáre zene fare héne evidence loi hoiba, proof loi hoiba, tai onorá hotá híyanor mozut lori no zaibe golla kucíc goriba. Yián añí arbar onorá remind gorir, onorá rule regulation zin asé hínore hámaka onorá ki goriba, focus goriba. Tar second round or maze zaibum, añárar bái Osama Ibrahim báiore second round or foila 10 minute ore ehón cúru goriba, ehón ar maze 4ta baijje. One cúru goro. Assalamu alaikum warahmatullah. Beca beci cúkuriya añár protipokko, ziba niki añár giyar maze debate or maze bái tiyai. Onor hotá beggín fúinni, beci biya goijje, yar fore zaiyóre ARSA ye dhoilla fudhoilla iye ókkol goijje. Yián one hoódde media r maze tuille. Media ye hoddúr giya acceptable media? Añí foila cúrur maze sual gorim de. Tuáñttu hoddúr dolil asé de ki, uggwá manúicore ete abas ekkán diye, añár folana mari félaiye, folana mari félaiye. ARSA r fua ki amma dóri félail niki? Zeéñtte maijje, etun amma dóri eri ibare, iba ARSA diyan. Otóba uniform ARSA r de, uniform ARSA r óile to no óibo. Ekkán jinis systematically proof ówa foribo. Otóba ARSA r fua de, ARSA r fua óile, onora buzon, e revolution ibar maze dhoilla bodhoilla manúic camil asé, enkelab ibar maze. Kessú nizor goros loiyóre camil óiye, ar kessú koumor faidalla camil óiye, ar kessú nizor dhoilla bodhoilla goros loi, ek hotá hoisé de. Zara power faiye, inor misuse goijje, kessúye no gorót buli añí ekebare oswikar no gorí. Kessú manúic giya. Walakin ARSA ye ki sóuwa bou biya goitto hoiye de, ARSA ye hoiye niki? Yián to ARSA r giyar maze nai. Tuáñra ARSA óile sóuwa bou biya gora foribo. Te yar age ki añárar baf dada ókkole duwa, tinno, sairgó bou biya no gore ni? Tui yiánore cúdu ARSA ye ekka goitto endilla. Oinno oinno giya ye goijje de endilla so, sadharon public e goijje to, endilla bou, duwa sairgó bou biya goijje. Ar tui ARSA ye oin diye hodda hotá yián hoddur sóhi, tuáñttu hoddur proof asé? Eddur ma media uggwá tuille, ehón media, bibinno media ye, Khaled, Commander Khaled or abas hoiyére ekka media ye prosar gore, yián ki asole ki Commander Khaled or abas ne? No. Tuáñra zodi Ataullah sábore eri no do dóile añára Bangladecor enin goríyum. Kintu Commander Khaled or abas no. Onora yar agor Commander Khaled or abas so. Te tuñí ete media ye tuille buli media ye zendilla hoór endilla. Media to beggín Western countries ókkolor hátor maze. Añárattú to systematically hono hóbor tule de endilla acceptable hono media nai. Añáttu no hárer uggwá maincóre ibar against ekkán añí hotá tuli dilam. Media inor proof dahái no fariba. Ar international media zendilla tuñí 45 Right buli hoó, itara añárar interest or maze hoddur ham goijje. Ei drone mariyóre ze manúic mari félaiye, hoite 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 din ekkán post goijje. Yiánor maze fire ze ARSA ye diye, yiánor maze onottún añí, añár zana mote hono acceptable proof nai. Yar fore zaiyére rape gora, rape gora hoódde yián, yián manúicor ekkán jouno cahida. Uggwá manúicottún morot fuat dóile, maiya fuat dóile, yián uggwá manúic ki goribo? Yián maiyafuain de buzu ki zaibo? Yián za, sababik za. Kintu ARSA ye ki manúic ibare rape goribolla hoiye? Oboicco no hoó. Manúic uggwá zodi takotwala ói baade zodi golot, takot yiánore zodi golot estemal goijje dóile, oboicco yián ARSA r dai no. Masalan, tuñí Bangladec hókumot otóba oinno oinno tuáñr party dóro, uggwá tuáñr partyr maze uggwá manúic yaba sodori gorer. Tui yaba sodori gorer hoiyére tuáñr party guñçare ki borbad di felon thík óibo? Naki sirif yaba sodori goijje de manúic ibare ki goron? Ibare ainor giyan maze anon thík óibo? Añí yián onor uore sual cúri dir. Yar fore zaiyére endilla rape gora hoódde yián, yián bektigoto. ARSAttún rape goronor dara ARSAr maze, ARSAr interest or maze, koumi faidar maze hono ezafa no óibo. Rape gora hoódde yiánor zoriya ARSAr interest hoódde yiánor maze hono ezafa no óibo. Ítarar interest loiyére rape gora loi hono no mil nai. Há, ítarar hono sodosso zodi power yiánor golot estemal goijje yián hoódde óile oboicco ítara casti diye. Zen añára giyan maze dekí, zero point or maze son, yián onor fokke sombob ne son. Ziba Abu Ammar nise vice president accíl ARSAr. Ibaye golot misuse goijje de yiánor zoriya ekku fúañti 32 zon maincóre ki goijje? cásti diyé. Te oboicco yián cásti yián hoito ítara oinno kessú hosúri proof gorí faijjé, ziyán proof gorí faijjé yiánolla cásti diyé dóit fare, yiánolla bóli zeddúr cásti diya foré diyé. Aññí edde onor fokké ki yián sombob óibo né? Onor uggúa nise vice president, vice president ore president e maron hoódde, hát tulon hoódde yián zattar fokké sombob no. Kintu íba gorí deháiye, íbattú adol insaf asé de tolla bóli. Yar fore zaiyére prai 10 lak foijjonto manúic mara háiye bóli hoiyére, ei hamla íbar zoriya, one zano niki ki giya goijjón. Mara háiye hoiyére zibá niki one hoitó laiggón, ibá to bái systematically genocide on our Rohingya, one yián buzón, buzí baade one yián sual haron tulón diya nai, buzít farir. Uggúa manúicoré bektigoto bábe deéi no faille hoito manúic ibáre ze hono torika loiyére ducárof gora za, ibáre hosurban bana za. Uggúa manúicoré deéi no faille to endilla no, ibár bálai use. Íbar zoriya añárar koumor bútore, juwan ókkolor bútore enkelabor zekkán niki sifot aiccé. Tuñí edde aññí himmot yián faiyí de Ataullar harone, yar age endilla gorí hotá hoibar himmot yián añárar bútore no aiccíl. 0 0. 1942, 1978, 1991, 92, 2012, 16, 17, 25. Iínor mazé ze giyagín goijjíl, 17 ótte 16 or mazé dóillam, 16 or mazé dóillam, 17 or mazé dóillam. ARSAr harone óiye. Te tuñí yar age óiye de, 1942 or mazé 2 lak, tarík mutabek, 2 lak manúic mora háiye. 1000, 2000 no bái, 2 lak, 2 lak. Ehón ki ARSA ye goijjíl de né? Tuñí yián ARSAr fiçor mazé di no faribá, enkelab uggúa óito zaile Hamasottún házar házar manúic mara zar dine, cót cót manúic mara zar. Midiyar mazé tuñí só, tuñí ze midiyar proof deháito laiggó, aññí midiyar proof dehái de. Tar mane ítara cekayet no gorédde ki yián Hamasor zoriya óiye. Otoco ítara loredde kiyólla, koum íballa bóliyore. Aijja aññí hoódde tuñí zodi ítarar ductuwar mazé zodi zibon no félai didde óile, yián gom gorí afsusor hotá bade ar kissú no. Arekkán one zennán hoitó laiggón. Yar fore zaiyére 190 foijjonto, 290 foijjonto manúic kemfor mazé ARSA ye maijjé hoiyére. Yián ki, Cómsu Hussain bái, añáre 1 minit age giya deháiban. Noito gile onottú 1 minit untú tani diyum. 290 foijjonto, 290 foijjonto manúic ze tuñí ARSAr gañçor uore sabai dila, yiánor mazé systematically giya dehái faribá né? Tuñí Muhibbullah murder, yián ki ARSA ye maijjé de? Eçé bái political ekkán game asé. Zomin yiánor mazé political game asé. Game kélar añárar loiyére. Yiánor dara maille Muhibbullah wagaira wagaira inor maronor dara faida hár ór? Abdullah sáb asé, Moulana Abdullah sáb. Ibar maronor dara faida hár óibo? Iba basi táito bóli iba iye 10 fua tulito. Hé, oboicco bektigoto honíkkar, aññí loi tuñí loi age Bormar mazé no bointam, añár zagattú háraile félaile otóba tuñí loi aññí loi ere yar age ekkán matamati ói. Yiánor harone zodi uggúa uggúa manúicoré mari félai dile iba ARSAr mazé fora aiyóre zodi giya goródde óile, ARSAr mazé aiyóre manúic ibare ARSAr en hoiyóre zodi gañçor uore, ARSAr gañçor uore sabai dito só dóile kessú hobor nai. Manúic sábabik ezzon ezzon loiyóre ki táke? Ekkán fes fus táke. Yiánor harone zodi manúic mari félai dile ARSAr dai no, awwal hotá. Toi zedún eçé, sirif ARSA ye to maijjé de no, oinno oinno giye maijjé, tuñí, tuáñr hoó mutabek. Aññí hoóidde uggúa ye no, amar ín añárar maincé maijjé de no. Tuáñr hoó mutabek, sirif ARSA ye maijjé de no, oinno oinno tanzime yó maijjé. Kintu aññí hoiyém de ín ítara uggúa ye no amare. Ín maijjé de, añárar bútore hodún agent dhukai diyé. Yiánor mazé har interest beci ki óibo? E saibó de añára ettefak ói no fari, am group ókkol. Ettefak ói no fari, yián saibó. Yar fore zaiyére, great. Yar fore zaiyére, eçé Indiyar ekkán RAW ókkolor plan asé. RAW ókkole plan, Gazwatul Hind añárar ekkán ki, Rosul sallallahu alaihi wasallame age hoi giyé de endilla. Son, añárar strategically Arkan foijjé de Indiyar border loiyére. Ehóne Gazwatul Hind ot dóile, Bangladecor side uggúa foribó musolmanor inti, yar fore zaiyére Indiyar side uggúa foribó, yar fore zaiyére hontú uggúa foribó. Arkanor Abu Ammaror moto Islamic minded manúic Arkanor mazé dhoóñr ók otóba giya ók hoddé yián Indiyaye no saibó. Te Indiyaye yó, te añára ekkán giya fúinni de hoddin age, যত রোহিঙ্গা নেতাদেরকে মারা হয়েছে, বাংলাদেশ সরকার মেরেছে। আমি এই সরকারের কথা বলছি না, মানে ekkán hotá, yián ibar hotá. Mane zeto Rohingya neta ókkole maijjé, ki ókkole maijjé. Aññí Bangladec sorkarore ducárof gorí de no. Agor sorkar accíl de Indiyar dalal, yar fore giyar dalal. Kiyór dalal? Myanmaror dalal. Tóile añárar manúic iín maronor dara faida óibo de ze tarár, ítara mara faiyé de añárar bútore mane, yián asan. Tuáñttú thiañ táke dile ze honó kiyóre gorib koum ibár besite kinite, honó ebbe giyé de no. Tuñí keéngorí hoi faribá? Añí hoiyúm de iín bola zuri biya gorá hoddé uggúa manúicoré agor adob muhábbot no táke dile yián osombob. Há, kessú zagar mazé táke dile yiánor golot estemal goijjé, añí yó sai, ítarar cásti ók, ze tará goijjé. Kintu fura tanzimoré no, cásti dibolla fura tanzim no, añí hoiyúm de Abu Ammaror dhikka uggúa manúic, endilla Ali Yakinor dhikka uggúa giya, basi tákuk, sob somoi basi tákuk. Endilla aró hátiyar dóijje de, ítara báiyain beggún basi tákuk. Karon ítarar zorurot asé. Añárar misunderstanding ore ki gorí fela foredde, broke gora foredde. Añí hoiyúm de yián. Thík asé. Cúkuriya onore. Walaikum salam wa rahmatullah. One be perfectly on timing goijjó. Toi ar militi bare one fore fise ar uggúa last round mazé loiyum onottún. Toi ar ehón second round or dusara bái añárar Faruk báire giya ki de floor diya zar. Toi yián ekka gori onora ucíyar gori di, onorar safety security re mani focus gori baade hotábattá hoiyó incállah. Ok, añár hotá fúna zar bóli acá gorí. Añí foila cúruttún báiyor hotá fúni beci hás cokor lage, mane beci ekkán ridiculous hotá, mane rape ore justify goijjé bái bái. Rape ore justify goijjé de hotá yián añáttu beci ocánti yó lage, beci hás cokor lage. Mane tar mane uggúa maincóttu power tákile, uggúa maincé zodi decólla lorai gorer hoile, ítara maincé oinno der fuaindóre rape gorí faribó, bola dori biya gorí faribó. Bola dori biya mane rape. Toi yiánore tuñí justify goijjó de, yiánor mazé añí honikka añí acá gorí mani loibo buli acá no gorí. Mane tuñí decólla lorai gorór buli, mane decólla átiyar dóijjo buli, koumolla átiyar dóijjo hoi baade tuñí power yiánore misuse gorí baade tuñí yare rape ore justify goijjó de. Yián beci ocántir hotá bái. Arekkán jinis, añí honikkare personally di no fari de endilla kessú nai. Añí ítarar loi, Háfez Ataullah loi honodin hoijja di de nai, ítarar honó maincór loi endilla hoijja di de nai. Añí ítarar honikkare personally di no fari de endilla kessú nai, añár loi honó baddada din na. Baddada din na, añár loi honó dóronor endilla honó ducmoni nai. Añáttu honó personally di faribálla, di no faribálla endilla honó kessú nai. Arekkán jinis, tuñí Hamasor hotá bar bar, bar bar Hamasor hotá tani ano. Te Hamas loi ítara loi beci forok. Hamas óilde, eriyar óilde government, legitimate government Gaza. Ar Hamas ottu ekkán plan asé, charter asé, añára hon way loi zaiyum de hoddé yián. Hamas ottu, ARSA ttu ekkán endilla honó ekkán mission, vision asé, añí honódin no dekí. Endilla ekkán mission, vision. Arekkán jinis, tuñí de Muhibbullah re maijjé hoddé yián ore deny goró. Añí keéngorí deny gorí faribá, añí tuáñre buzái. Even ARSAr commander nize ki goijjé, yiánore accept goijjé. ARSAr commander nize hoçé accept goijjé en hoilé, October or mazé 2023 ot The Business Standard News or hóbor. High level ARSAr commander Nur Kamal ore dóijje, ére íte nize cíkar goijjé de, foila cúruttu Muhibbullah, mastor Muhibbullah re maitto giyé de ére sair zon accíl de manúic, ére bútottu íte ekzon. ARSA nize bade cíkar goijjé. To tuñí ére hon zagar mazé tuñí jinis yiánore deny goríba? Yá bade ARSAr uggwá former member e 45 Right or mazé hoiyé de 2019 or mazé mastor Muhibbullar zettót popularity bari zargói, ette maribólla buli tará ki goijjíl, discussion goijjíl, íba jinis yiánore ki goijjé, deny goijjé. Mani no goríbolla, no maribólla, yián beci ki jinis gom no hoddé yián. Zeçé ARSAr former commander ar high level commander e deny no goré, Muhibbullah re maijjé de, tuñí hon deny goríbolla? Arekkán jinis, zeçé diba naki diba, añí hoi de, UN special reporter Tom Andrew e, zeéñtte naki Bangladecor mazé visit goijjé 2021 December or mazé, ére ki hoiyé fúno, "I visited his office and stood in various spots where he was murdered. I have received credible report that member of ARSA have killed, tortured, abducted, threatened Rohingya refugee." Yá bade íte arekkán news or mazé hoiyé de, mastor Muhibbullah re ARSA ye maijjé de yián, ítattú zotosto foriman ki asé, mani, ki asé, report asé. Yá bade íte hoiyé, intin begin bad do. Mastor Muhibbullah ye Triple RC r hañsé ceçé leikké de yián fúno. "I would like to request you to take the necessary action on ARSA group member who are threatening me and ARSA member in every way, ARSPH member in every way I can. I was threatened several times yián hoóde hoçé hoilé, ya Triple RC re, Triple RC re siñçí lekké de éçe, nize bade, Muhibullah nize bade hoiyé, ibáre September ot maribó, ibá August mac ot hotá yián hoiyé, August ot hotá yián hoiyé. Yá bade, ibáye UNHCR or hañsé siñçí lekké. Siñçí lekké de éçe yó 45 Rights or report, page number 31. Éçe yó hoiyé de ki, I was threatened several times by ARSA in the camp. Now my life and ARSPH member living in different camp lives are in terrible situation at night. Zeçé yá bade Muhibullah nize bade hoiyé, Muhibullar bouwe hoiyé, Muhibullar bou, zibar nam naki Nasima, Nasima Khatun, ibáye 45 Rights ore hoiyé de 2021 or maze ARSA member threatened him to resign from his work. ARSA, yá bade Muhibullar báiye ki hoiyé fúno? Muhibullar báiye hoiyé de, Muhibullar báiye media maze hoiyé de beggíne zane. Muhibullar báiye hoiyé, Muhibullar bouwe hoiyé, Muhibullah nize bade hoiyé, yá bade ARSAr former member e, ya former commander e, ya goijjé, mane accept goijjé, maijjé de yián. Ehón present commander e ki goijjé? Giya goijjé, accept goijjé de maijjé de, tuñí honnúa bái, tuñí giya gorí ibáre, giya gorí bela, tuñí hotá hoiyé de no, hono dóronor, añí bout hotá sai, hono dóronor tuñí dolil sára hotá hoiyó. Arekkán jinis tuñí hoiyé de, giya mane, what is the, giya, RAW r ekkán plan asé, RAW r, India r RAW. Hono dóronor evidence sára hotá hoiyé de bái, RAW r plan asé hoódde hotá yián, giya mane. Giya, añárar Arkanor maze hono dóronor evidence nai. Ba, giya, Indiar agency, ziba naki intelligence agency, RAW r ekkán ki asé, plan asé, endilla gorédde yiánor maze. Arekkán jinis tuñí uánore justify goittó saiyó, giya mane, 1978 or maze ARSA no accíl. Ya 2 lak manúic refugee, zidin ki ARSA zoriya óiye de, abar 1991, 92 maze 2.5 lak manúic, giya óile refugee ki ARSA lla óile, ARSA lla no, kintu añár hotá óilde, ARSA ye, giya, Borma sorkare ekkán endilla ekkán mouka no fadde, ARSA re duñrai bair gorí dibolla hoiba de. Toi éçe mouka yián hone gorí diyé de, ARSA ye gorí diyé de. Yar age yó beci añárar organization ókkol accíl. Ítara ARSA r dilla gorí endilla oinno ekkán decór sovereignty re destroy goré de, mane sovereignty re touch goré de, endilla ham honokiyé no goré. Ítara din goijjé inin, ítara dainne, ítara báfil de ki, ítara oboicco buijjé jinis inin. Añára zodi endilla kufati 10 wan, 15 wan, endilla outpost ore maille motor ehón añára Rohingya koum, mane ki, 10 lak, 15 lak mari felibo, ítara bála gorí buijjé. Etolla buli ítara no mare, ítara guerrilla fight goijjé de. Ar maille mar thík asé, to tui ungular dhak bole maitto zana foribo to. Bol cokti ói baade, beci powerful ói baade, tore abar counter attack goijjé de, gorí no fare de endilla gorí zana foribo to. Tui ete ungular dhak bole mari matro ete lukai zaba goi. Yiánor jinis, yiánor hone ki, hono uggwá maincé ki no goribo? Justify gorí no faribo. Tui zodi maille, dari zai marat táka foribo, to power, bol cokti loi mara foribo. Añí no maribolla no hoir, añí maro ya. Kintu beci bol cokti, powerful, endilla gorí ki gora foribo, mara foribo. Arekkán jinis, añí honikkáre personally dei no fari de endilla hono hotá nai, añí hoile hoi. Personally dei faribar hono giyan nai. Añí keéngorí dei farim? Ar ki gunná loi ítarare dei faittam? Ítarar yián naki ki asé? Ideology asé. Añí ítarare dei no fari de no. Añí foila hoilam, añí ARSA re dei no fari de no. ARSA r criminal activities re dei no fari de. ARSA r wrong ideology yiánore dei no fari de. Ítara foila cúruttu nam diyé de faith movement hoi bade. Haraka Al Yakin hoi bade, faith movement hoi bade, ítara ki dil, nam dil. Ei, uggwá faith movement. Faith movement mane Arkanor maze ítarattú sinta gora foribo, yián naki tuñí ekkán hotá hoór, sinta goró. Tuñí zodi endilla dórmor, Arkanor maze aró beci ancto nongua zat asé. Hoto hono ekkán mission, vision loi za foribo, tóile inclusive way loi za foribo. Tuñí zodi endilla faith movement, endilla dórmor muúntu zot di gele, terrorist boni zaiba goi. Zendilla naki añárar ehón, iya maze media ókkolor maze terrorist Sampai Tajar hoi bade Reuters or maze lekké goto hoek din age. Toi endilla aró beci dhoóñr dhoóñr manúic, even tuñí só, dórmore muúntu di giyé de Usman bin Laden, ibá cóñço háñço manúic noó, ARSA r Hafez Ataullah to hono dóronor elóm nai. Ibá uggwá King Abdul Aziz University ttún civil engineering gorí aiccé de, endilla uggwá manúic óddo duniyar muúntu, dórmore muúntu di giya lorai goijjé de, juddó goijjé de, etolla buli ibá duniyar muúntu terrorist boni giyé. Toi, tuáñr to hono ekkán goró, arekkán jinis tuñí hoiyó de, Duniya, thík asé. Arekkán jinis, añí to, añí fottíkkan hotá hoi de din in, in óilde tuñí oboicco giyan hoiye. Añí tuáñre gotobar duiyán sual goijjílam, tuñí hotá inor juab no do. ARSA ye ki faida goijjé hoódde hotá yián. Yá bade yián ekkán sual, arekkán óilde ki action loiye hoódde yián, endilla ekkán proof, action loiye de endilla ekkán proof, ar tuñí abar ki gorí no faro, dahái no faro, tuñí ar, añí tuáñre hotá yián ki gorim, abar sual gorim, mani, ki, mani, ARSA ye ki faida gán goijjé, yá bade, mani, faida goijjé, biya tiya goijjé din asé din, yá bade faida to no deki. Yá bade action, hondilla action loiye, mani, ARSA ye zeddún niki giya goijjé, eni, eni. Ar hotá eddur, acá gorí tuáñra buzí faijjó. Cúkuriya, onor time ki bái, Faruk bái, third round or mazé añára zaiyum, ibá. Te third round or mazé añárar Osma Ibrahim báire diyum. E third round ibá furaile conclusion gora foribo, yián monot raikkó, onorattún conclusion remark ibálla buli onorare ar 10 minit dóre last round diya zaibo de ibá. Ibár mazé onorattún hámaka koume buzá fán gorí onorattún in detail onorattún word by word cúnja gorí hoi za foribo, yiánore onora aró ekbar remind gorí dir, onora unnecessary hono uggwá third party re involve no goríba buli yó acá ummid gorir. Ji, assalamu alaikum. Osman bái, one cúru goró. Sorry, Osama. Hotá mutabek añí cúru gorí, emdad de. Ibi endilla radi óilde. Ibá conclusion zadde ne, tóile ibá conclusion round eri. Ibá de mani closing remark e. Okay. Closing remark loiba de ne, naki ar 10, mani alop loiba? Ede, mani closing remark hoi bade, ibá 10 minit, last 10 minit hoi jane. Okay, añí tuáñre, okay. Toi añí cúru gorí. Te, Osama bái ki hor? Añára to term accíl de tinno. Foila term or mazé añí hoiyum, yar fore zaiyére Pacific Faruk báiye hoibo. Yar fore añí hoiyum, yar fore Pacific Faruk báiye hoibo, de endilla accíl de. Yar fore Pacific Faruk báiye hoibo. Thík asé, añí hoiyum bái, somosya nai, añí hoidde, hoito yar mazé ki óiye, ehón to forai giyé óibo. Añí hoiyum de ibá third round no ni, ibá second round no, ibá third round. Third round or mazé closing remark eri. Okay, okay, thík asé. Añí kini gorí cúru goríbar age, añí kini gorí 1 minit, 2 minit somoi loi. Okay, okay, añí cúru gorí farim. Añí cúru, ready cúru gorí félai. Tóile onore 22 minit tuli cúru gorí diya zar. Okay. Okay, no? Ibá one cúru. Okay, thík asé, añí foila hotá hoitó sailam de, mani, zibá niki ARSAr wrong ideology, ideology hondilla golti yián hoile ítara Hindu maijje. 25 August or mazé, yar report motabek, kiyar report, Amnesty International report motabek, 99 zon Hindu maijje. Ar hotá óilde, tuáñra zodi Hindu maijje, ARSA ye Hindu maijje de yiánore deny goródde óile, Buddhist e Moge Rohingya 10 lak maijje de, maa boinore zulum goijje de, displace goijje de, yiánore yó deny gora óibo. Haron ki en hoile, Hindu maijje de report in, the international human right group ókkole goijje, Amnesty International goijje, MSF e goijje, ar hot, mane, de report, Hindu maijje de report in de goijje, Rohingya maijje de report in no goijje de. Toi tuáñra hondilla Hindu maijje de accept no goriba, Rohingya maijje de accept goriba, iba hondilla hypocrisy, hondilla double standard iba. Añí tuáñre yiánore sual. Añí hoi fari tuáñra yiánore ki goriba, deny goriba. Arekkán jinis, Kuranor maze innocent no maribálla, endilla innocent manúic ókkolore ki goribálla, no maribálla buli beci strictly ki goijje, Kuranor maze mana goijje. Killing one innocent is like killing all humanity. Yar bade Kuran, mane, yián hoçé hoó yián hoile, Kuranor 5 nombor sura, 32 nombor ayator maze. Yar bade ar 2 nombor sura, 190 nombor ayator maze hoiya de asé, even during war, Islam forbid targeting non-combatant. In hono non-combatant ókkolore iya goijje de, ARSA ye din maijje ini na. Yá bade ítarar ideology óilde ki, mane faith movement, faith movement yían loi honó kamiyab no óibo, kiyólla hoilé Arkan hoóde yían inclusive ekkán zaga. Tuáñra zodi só Arkan Kingdom, that 1778, 80 ikká accíl de, yá yó Arkan hoóde inclusive, Arkan ot bana Rohingya accíl de no, Mok accíl, Mong accíl, Hindu accíl, dhoilla bodhoilla group ókkol accíl, beggín accíl. Toi ítara ze way loi zar, ze way loi zar, inin, ibá loi honó kamiyab no óibo. Yián hoito sair, kiyólla hoilé ítarar ideology de wrong, even ideology de wrong. Tuáñra yiánore aijjó justify goitto saiba. Tuáñra recently Hindu, Kiristan ókkol uggwá de camp or maze asé. Kiristan ókkol, Kiristan in uggwá de camp ot táine fare beggín transit center ot zaga hoijje. Kiyólla hoilé ARSA dóre, ARSA mare de foijje de giya hoijje de tolla buli. Bái, yián ekkán jinis sinta goró tuñí. Añára, añí zodi Kiristan dormo maze, sorry, Kiristan family maze foida óitam buli añí Kiristan óitam. Añí Musolman family maze foida ói zetam buli añí Musolman ói de. Hindu family, añí beci yián maze cúkuriya Allar hañse, añáre Musolman banai de yián maze. Hindu family maze óitam buli añí Hindu óitam. Añár honó dóronor choice no accíl, añí Hindu óiye Musolman ói giya, ói bade. Toi Hindu, Arkanor maze Hindu hom zati de tolla buli, hom, mane hom manúic de tolla buli, ítarare zodi añára mari fari de óite gile, dormo forok de tolla buli, hom zati de tolla buli, ítara zodi ARSA zodi ítarare mari fari de óite gile, Mok Buddhist e Borma ye ítara beci de tolla buli Rohingyare ke mari no faitto. Arekkán jinis, añí hoito, tuñí mone goijjó de añí personally attack goijjí de, añí hono kiyólla personally attack no gorí. Tuáñra de mane Hafez Ataullah re de giya gorór. Hafez Ataullah re de tuáñra mane giya gorór, mane follow gorór, ítar instruction, ebbar instruction. Ataullah, Hafez Ataullah ttu ki gunnan asé, añáre tuñí buzó. Ibar uggwá Borma loi lorai goitto sar de óite gile, tuñí zodi Borma loi lorai goró de óite gile, tuáñr Bormar language buza foribo. Tuñí Bormar language no buzó, ar dike main jinis yián, tuñí Bormar language no buzó, tuáñr English buza foribo, ite English o no zane, Bormar language o no zane, yián ekkán weakness. Ar óile Bormar maze ki asé, ki ór, ki no ór, ini nite hoi no fare. Ki ór, ki no ór, hoi no fare de kiyólla hoilé, diba niki 25 August or maze attack goijje. Yar fore 2-3 din fore Kofi Annan Commission ot habos nelaito de. Kintu yián ola wait no gore. Jomuna TV ttun 34 minit lamba goi interview goijje Hafez Ataullah re. 25 minit or maze ibe juab diye de, Allar kosom añí hoi no fariya, ya Kofi Annan Commission ottu habos nelaibo de yián. Allar kosom hoi no fariya. Mane, tui ettor uggwá leader, dec, añáralla buli tui hók lodde, dec lodde uggwá manúic. Tottú in hoi fara no foribo né? Kofi Annan hoótte Bormat ki ór, Kofi Annan Commission Rohingyalla ke ettor ke report neladde. Yián tottú hono Allar kosom añí hoi no fari, yián hon dóronor juab? Yar bade ar giyattún hono dóronor leadership nai. Ítar member ókkolore íte control gori no fare. Ancto doccwá endilla biya goijje, beci murder goijje. Ar foilla tuñí yián cikar goijje, ARSAr member ókkole ki goijje, cikar goijje. Yar bade Jomuna TV r maze arekkán sual, ibare interview, ibar maze arekkán sual goijjil. 34 minit interview maze 8 minit maze. Ibar uggwá ulama council asé giya maze ARSA ttu uggwá. Ar ibar maze sual gore de Hafez Ataullah re, ulama council or maze manúic hozon asé? Íte hoi no fare kessú. Yar bade beci important óilde deba niki Hafez Ataullah hoóde ítattú hono elóm nai, hono Burmese nai, hono duniyabi elóm, dini elóm nai, duniyabi elóm nai. Kiyólla hoilé deba niki 9 October 2016 or maze deba niki attack goijje. Ei bolle Muharromor 8 tarik. Kuranor maze, hádisor maze Allaye mana goijje de, Rojob, Dilkaza, Dilhojja sairgwá macor maze, Muharromor maze, sairgwá macor maze hono hádis giya no goribolla buli. Giya hono lorai no goribo, hono kúrakúni no goribolla buli. Ar sura At-Tauba, 9 nombor sura, 36 nombor ayator maze mana goijje de. Toi ítattú zodi Islamic no óile, íte Muharrom, Muharromor mane óilde haram. Muharrom hoóde word ibá asé, Muharram, haram ottu, haram mane no gora. Kúnakúni e dóronor jinis endin harap endin no gorattu. Toi mane hás gori endin no gorattu ki goijje? Toi ítattú zodi Islamic knowledge tákito, lorai ibá gorito na, ítattú Islamic knowledge nai. Yián ekkán. Arekkán jinis Islamic knowledge nai kiyólla, arekkán jinis buza zade hontú en hoile, iye goi recently ibare Arkanot táite ibattú lamba lamba dari accíl. Ibe dari inore bari gori fele. Ibe ki? Ibe Islamic knowledge nai óile manúice ibe endilla ekkán jinis ham yián gori fare né? No fare, honottu no fare. Arekkán jinis ibe fura community re bóut diye misá hotá iye. Hondilla misá hotá yián hoile, ibe hoide Arkanor maze goto giya maze ibare dóri, iba giya Narayanganj zaibar ek mac agottú ibe video tulle de, añí hode Arkanolla giya Allah fal lorai gorir hode. Endilla hoi video goijje, kintu news or maze hode ite 4-5 mac foijjonto ere giya Narayanganjor flat or maze. Toi in community re bóut diye de misá hotá hode no niki? Ar Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor uggwá ki asé? Hadis asé, Sahih Muslimot asé, Al Bukhari to asé. Hoódde íbar mazé hoódde the sign of a hypocrite are three. Mane hoitó saádde munafek uggwar alamot tinnán bóle, zeéñtte íte hotá hoibó, eéñtte misá hotá hoibó, zeéñtte hotá dibo, hotá no rakíbo. Hotá diyé de mane añí Arkanor mazé lorai gorí, íte hoçé Arkanor lorai gorí, hoçé Bangladecor Narayangonjor flightor mazé zai bade boi táikke. Yar bade zeéñtte niki hotá, maincóre honó ekkán amanot de, amanot de de yíanoré kíyanot goríbo. Te kíyanot goijjé né só, hoduggún maincé ítaré gamor fura furai bade Saudi Arabottu giyattu, ikkáttu, ikkáttu tiañ der. Ín ínoré íte ín beggín gusí loi bade, 31 lak lak loi bade Bangladecor hábai ki gorí diye, hábai diye. Toi ín tin beggín buzí sailé, okay, añár hotá, añí acá gorí añár hotá céc ói féllam, añí kini gorí, iya, closing gorí. Closing or mazé, añí acá gorí, añí 1 minit cómoi loiyum closing goríbolla bóli. Okay, tuñí yó loi faribá, 1 minit, hoito tuáñttún 1 minit already ói giyé goi. Añár hotá óilde bái, añí Añáttu no laibo, no laibo. Ontu time fúrai dile close gorí don. Okay, añí 1 minit hoi céc gorí dir. No, no, añáre yar age time sai diya no, dare. Añáttu ontu haçi luwa foijjé. Ji. Ji, ji. No, yián, no, no, tuáñr time aijjó no hári, tuáñre hoiyí de, háittum hén hoiyí de. Tai íbar 1 minit dile, tuñí 1 minit íba furai loiba dile. No, kiyólla furai luwa fore. Cómsu bái, añáre to yá hoilam de, tuáñttú ontu 1 minit haçi félai, yá kiyólla abar ente diya fore. Okay, okay, okay. Okay, somosya nai, somosya nai, somosya nai, somosya nai. Tuñí cúru goró. Añí no hári, tuáñr time íba no hári, biccác goijjó, tuáñr time íba no hári, añí No, no, tuñí hoiyé de haçi félai de hoiyó. Tuáñttú ontu 1 minit haçi félai, haçi félaiyum hén hoiyé de, no hári aijjó hén hoiyé de. Ji, ji. Kiyólla íbare conclusion gorí félai 1 minit di dibo, tuñí yó 1 minit loi tuáñra loi fariba. It's up to you. Tai tuñí conclusion goríba, 1 minit lone, añí tuáñre mane just, ya, moderator hísabe 1 minit, 1 minit extra di der ya, buijjó né? Furai to óile no liyo. Tai tuñí 11 minit hoiba diri. Cúru, tuñí mane 1 minitor bútore furai doni, ubare 1 minit añí extra dim, incállah. Okay, thík asé, añí ekkán minit, okay. Añí ekkán, ekkán gorí bari gorí, uggwá zodi, dóro tuáñr boinore uggwá maincé zodi rape goijjé, ar hotá óilde. E rape goijjé de yián zodi tuáñttú córoman hoi bade, tuáñttú abas no tula foribó niki? Yián ore hámaka añáttun abas tula foribó. Community-r bodnam, ite yián ore zodi abas no tule de, táile yián tuáñre dhoóñr ekkán ham goríbo. Yá yó, ARSA ye endilla endilla giya goijjé de, yián ore hámaka añáttú abas tula foribó. Yá endilla yián no goré de tákile añárar dui reality-r mazé giya mazé ehón ki hoi bade, terrorist hoi bade leker añárar dhoóñr ekkán ki ói zaibe, ki ói zaibe. Añí arbar hoitó sai, añí hono ARSA-r ulda noi, ARSA-r zimán niki criminal activity asé, wrong ideology asé, ininor ulda de. E dóronor jinis in zodi ki goré de tákile, thík goré de tákile, añí ARSA-r mazé ki goríyum, willingly ki goríyum, join goríyum. Tar hotá furai. Cúkuriya, onor hotá dur furai. Tai añí ehón Osama Ibrahim báire floor dir, one, onor time 11 minit diya zaibo, ehón 32 mazé one cúru goró. Beci cúkuriya, ar bái Farukor. Walla, tuáñr hotágin fúniyóre kúb manúicottú juktijukto, mane kúb beci giyar dikká laibo, tuñí reference hontú hontú tani ani diyo. Reference inore añára hoddúr acceptable mone gorí, yián óilde main giya hotá yián mazé. One zibá niki former commander e cíkar goijjé hér hotá hoiyán. Ataulla ye Muhibbullar murder yián ore cíkar goijjé. Former commander honnúa accíl? Wokto yián mazé ibár commander. Añár sual diyo mazé. Former commander asé de ibá ki ehóno foijjonto asé ki na ARSA-r mazé? Naki nizor cuarto hásil gorí bade in tin tin eri giyé goi? Wokto yián mazé hontara hontara accíl, añí hoiyum de justice oboicói bolbola ók. Yián hámica añára saidde ki, ze crime goijjé, tare hámaka ki cástir autar mazé susto todontor bittite ítare ki goríyore, zasai goríyore, kiyór mazé ana zouk. Añára yó sob somoi yián hoi, añí yar age video mazé añár 40 minit ARSA-r hélafot da fokké duniya nai tuli dóijji. Añí barbar hoiyé de ki ze commander ókkol murder-or sáte cóñço cóñço ba dhoóñr dhoóñr, ze hono murder-or sáte jukto, añí awal mone no gorí de, ei dhoóñr dhoóñr crime inor mazé, gura gura mosolar mazé, uggwá manúic mari félai, gura gura báiye báiye hoziya táit fare, yiánor zoriya uggwá manúic ARSA-r mazé dhukki, foroborti ARSA-r nam bodnam gorí dite, ARSA-r tákar hálot mazé ítara mari félai. Yián añí hoiyum de ítara cástir autaye tana, ze maijjé tara hámaka ki gora zouk, cásti diya zouk. Kintu tuñí ze international criminal banaibólla Ataullare zeggún hígiya goijjó, former commander-or baza diye. Ataulla to bái eçé no accíl wokto yián mazé. Former commander-or zimma diye de, former commander ki goijjó, yián mazé añí hoiyum de. Íba hondilla cíkarukti diye de. Añí to hoi no fari yián. Zodi tuáñttu proof táke de óile añáre personally di fariba, añí ki goríyum yián. Toi former commander hoilé tuáñttún honó hoitto só, añí hoi no fari, kintu ítarare cásti diyé, íinolla buli cásti diyé. Zodi cásti yían zennán hosúri goijjé yíanor kabil no óde óile, oboicco ki gorá zouk, cásti diya zouk. Kintu de tará former commander asé, ítara óilde ARSAr namoré ki goijjé de, bodnam goijjé de manúic ún. Añí nam dóri no hoiyum, bokto yíanor mazé íbar under e powerful accíl de íba, kemfor bútore íba zimmadari, zehetu kessú decision luwa foitto íba loito de, añár zana mutabek. Añí cúdu ze ARSAr gín investigation gorí yían no, oinno oinno tanzime ki gorér no gorér beggín añí investigation gorí. Añár zana mutabek, iín óilde bilkúl Ataullah sáfor honó dóronor ki nái, hát nái iínor mazé, ze tará maijjé tará bilkúl hosúrman, añí hoiyúm de tarare ki gorá zouk, cástir autar mazé ana zouk. Añí hoiyúm de iín óilde bideci ekkán ki, plan programor hissá, ítara iín honó maijjé de no, zodi ítarar hát táke de óile añí hoiyúm de ítarar cástir autar mazé ana zouk. Añí yíanoré añí bábi giya gorír. Yárfore Hindu maijjé hoddin yíanor mazé, onora zano, hoddin age uggúa Saiful, Arkan Times Saiful, Hindu nizor muke cíkar goijjé de ki añárar ki no gorí. Añárare musolmane no mare. Añí onora ekkán giya proof dahái. Hé, son. Amnesty International giyar mazé. Ítara añí hontú neelai añára hoi no fari. Walakin añí hoiyúm de. Her son, Ahmad, has just had his foot blown. Añí onor giya dahái di, one sailó zon. Oboicco yián sailó bolla buli hoiyúm añí. Ziben hí giya asé, Saiful Arkani asé, íba ekkán Hindu góror bútore zaiyóre report goijjé de. No gorí hoiyóre ítara cíkar ukti diyé. Bái, uggúa manúicoré thiañ diyóre zodi tuñí Hindu maijjé taijjé hoiyóre post gorí giya lode óile, yián to ze honó kiyé faribó, Amnesty International ki nai, ebbe deny no gorér. Kessú zodi einna golti ói táikke de óile, yián ARSA ye maijjé de no, yián bektigoto daibar. Honikkattú zodi Hindur maiyafua biya gora forer, íte ki goilló? Masalan, añár farar modde, atar modde ki asé? Hindu hodin gór asé, añí ki goillám, ítar maiyafua cúndor de tolla buli, ítar biyagun, morotfuagun añí mariyóre, táppura mariyóre ki goillám, maiyafuagun biya goillám. Yián to bái ARSA ye goijjé de no. Yián bektigoto báfe, eriyar farailla fuainde honikka zodi goijjé de óile, añí hoi no fari yián goijjé, hoddúr sóhi. Goijjé de óile yián personal matter. ARSA ye hoiyé de ARSAr ideology mazé, endilla personal, endilla hono public ore maron, bilkul ki nai, ítarar ideology mazé añí zani de mutabek, ar Islamor ideology mutabek, am public maron bilkul ejazot nai. Hindur gán añí onore proof daháiyum de, ó Saiful Arkani ye ekkán ki loiyé, yián saiyó, ítara nize bade nizor muke cíkar diyé de, cíkar ukti diyé de. Yar agottú Amnesty International agottúno bout video ókkol ze Hindu ókkolottú ki goijjé, Amnesty International loiyé, e Hindu inottúno ki goijjé, ki Hindu inottún añárare hono dóronor force gorí giya goijjé de no, endilla añí video yó deikki de asé, onora todonto gorí saiyó. Añár hotá óilde, hono ekkán jinis zodi honikka gorí táikke de óile, yián personal matter hísabe loi faribá, tuñí ARSAr gáñçor uore sabai di no faribá. Maijjé de un ze ARSA, tuñí keéngori hoi faribá? Un ARSA no, no tákito to fare. Yián añí ebbe giya gorim. Hafez Ataullah. Dóilla, Mog hotá no buzé, otóba oinno kessú no buzé. Íbar atraf mazé asé de manúic ín ki ebbe bekuf né? Ín no buzé né? Kofi Annan commissioner zeben hí giya, bair gorí age, goijjé hoiyóre tuñí elzam diyó. Yiánor mazé hoiyúm de oboicce zanon. Hámaka uggúa leader hoddé bettún, ze koum loi lorai goríbo, e koumor giya zorurot, zanon zorurot. Kintu no zaner de óile íbar atraf mazé zodi kiyó táke de óile óilla buzé de, osubida ki asé? Íbar atraf mazé to osónkyo manúic asé. Ataullah ki dur giyani íba to, ekkán giya asé de, tuñí "Salil mujarrab, la tas'al anil hakim" hoiyóre ekkán Arabir mazé mokula asé. Tuñí maherin ókkolottú sual goró. Zibe maher no, kintu daktor. Mujarrab. Hakim, íbattú ki no goijjó? Hakimottú sual no goijjó, tuñí maherin ókkolottú sual goró. Ataullah to zuddolla buliyóre maher. Íbattú bare Rohingya koumor bútore zuddolla buliyóre zuddo buzé de endilla. Oinno kiyó tákibo de añí to no buzír. Endilla himmotor sáte koumor giya goríbolla buli laimmé de, defense goríbolla buli laimmé de, añí to ar kiyó asé de buli mone no gorí. Yárfore 2016 or mazé ziba niki hamla óiye, yián defaatan bái. Tuñí ze Muharram macor mazé maijjé hoiyóre ziba hoiyó, añáre zodi ducmone zodi maitto aiyé de óile, wokto yiánor mazé añáttu ki gorá foribó? Añár bái endilla gíri raikké otóba hono, zeéñtte 2016 or mazé Kofi Annan Commission e report nelaibar age hamla goijjé, wokto yiánor mazé, giyar mazé, one ki de, Rathedaung or mazé añárar beca beci musolman ókkol gíri dóijje. Yián to Kofi Annan Commission or fokkè ze óijje de, Kofi Annan Commission or, Kofi Annan ore ze garit tuli ainto no de, garir bútore dola maijje, iín onottu monot tákon sa. Ei itara no, justice iín no mane de dekíyore, Ataullaye nizor koumor uore hamla, gíra dóri raikké de, Rathedaung or mazé, iín dekí baade, añár gar uore zodi honókka hamla gore dóile, ibe Muharram mac ba Kofi Annan e giyan elaiye na no elaiye, iín saibar time no, agottú zenna mazé giyóiye, enna mazé ki dabai mari diya foribo. Te Ataullaye 9 October ibe elde cúdu dabai maijje de, e koumor 70 bosór systematically ziba niki ki gorer, zulum gori aiyér, yiánor khilaf sirif defense goijje de. Ibe koumolla, koumor hók loibolla honó giya goijje de no. Jinis yiánore tuñí Muharram mac hoiyére, ikká hoiyére, tuñí zodi koumore zodi endilla goriyére adá banaibar cesta goró de, yián óilde beci afsusor hotá. Tuáñr beci háñca forede hotá. Tuñí uggwá manúic loi ducmoni rakó buliyére, dei no faro buliyére, babe uggwá manúicore ze ekebare giya goriba, yián añí tuáñttu acá no goijjílam, ontoto fokke tuáñttu no, oinno gunottu no óileyo. Yar fore zaiyére, tuñí Ataullar education giyar babote, quality r babote tuñí hoddúr zano añí hoi no fari. Añár zana mutabek, ibe Saudi Arab ma bari uiththé, ibe Saudi Arab ma lekáfora goijjé, graduation complete goijjé. Ontoto fokke añí eddúr zani, ibe eçe imamoti goittó. Uggwá manúic zodi Islamic knowledge raké de óile, añí hoi fariyum de ki, añí Ataullar gán sure no, añí onore hoi, abar hoi, graduation complete goijjé hoddé añí sure no, kintu añár fúinni de mutabek, añí uggwá manúicore etolla follow no gorí de Ataullah graduation complete goijjé. Uggwá manúic bái bout degree loi de asé, beukufor sára, itar diyore bout has no, bout kissú manúic bout has, bout manúicottu ó de asé. Te Ataullah diyore zenna no óibo, Allah taala Ataullah diyore ze ham gorer, yián mumkin ar zonottu ki gore, no, loi no fari. Allah taala ye Arkanor zominor mazé ar uggwá manúicottu, endilla uggwá Arkanor mazé ar uggwá manúic kabel no deké. Ótolla Arkanor mazé masihar dikká goriyére, e koumore basaibolla, e koumor mustakbal thík goribolla buli Ataullare di fathaiye de añí yián buzir. Endilla añárar am group ókkol ze duggún asé, añí hoiyum de onora bul truti, ikká dikká edik sedik táit fare. Ataullar lai am group-or neta ókkol odde hañder de añí bout zagar mazé fúinni. Kiyá? Ataullah ki jinis ítara yián buzí faijjé de ótolla. Añí hoiyum de Ataullattún asé de eddúr loiyére uggwá koumor sordari goribolla, uggwá koumore lead goribolla. Ar há, añí hoilam. Te tuáñttu ki ideology asé e koumore basaibolla? Honó nai. Tuñí zennunore tuñí idol mano, añí hon no hoir. Zennunore tuñí giyar mazé tuñí hotá iín hoitó laiggó, automatically añí yián hoiyum de ki, ítara nizor family felaiyére Ataullah zendilla nizor fua, Abu Ammar nam raikké de bái, íbattu uggwá fua asé, íbattu no nizor family asé, ítarare felaiyére aiccé. Ítara aibó né? Zedunore elomdar buli mone gorón tuñí, zetará niki degree loiyé, ítara ki koumor defense ot lamibó né? No lamibó bái. Ítara tuáñre di fathaiye, gura gura inore di fathaiye, koumor mosola hol goribolla. Ar tai coat findiyore, ar giya goriyore, zodi tuñí añárar mosolar, ji, kissú hoiban? Onor time furai wa, ar mani personal attack no goribolla mana asé wa, tetala onora personal attack no goribolla mana goijje, thík asé, añí yián hoile attack ubiye gori felai dibo. Tala oinno mikká no zaiyo, tala oinno zonor hotá no banasi ar sat. Añí tarare dei no fari de, onor time o cec oi, onor conclusion gori felo, onore ar 1 minute somoi di. Ji, ji. Ar 1 minute somoi di onore. Ji, añí hoiyum de, añár koumore, hoito e debate ibar zoriya bout zon naraz ói zaiban goi. Walla, debate ibar moksod yián no de ki Faruk báiyore añí hoçai felaiyum, otoba Faruk báiye añáre hoçai felaibo. Hakikotore tuli dóron moksod. Añí hoiyum de, koumorttún yián sina foredde ki, hontara sirif hotá loi loiyore koumore bulai bulai raikkíl eto bosór. Itara oi manúic, ze manúic 70 bosór, 80 bosór koumore giyattú tuli loi no fare. Añí hoiyum de, onorattu seton óibar time aiccé. Yar fore zaiyore, onora iínore nizor bektigoto añáre hoór, uitare hoór, en hoile onor honó zorurot nai. Koumor maze fitna no furadde, gom manúic no mati táikki de tolla. Gom manúic no mati táikki de tolla. Añí hoiyum de fottí zagattú gom manúice abas tulo. Acceptable. Añárattu bul buzabuzi táit fare. Acceptable uggwá añárattu national body banaiyore. Hoito añárattu edik sedik óit fare. ARSA yián no gorer, yián no gorer de yián tuñí gori faro de óile, kabiliyot tuáñr bútore táke de óile, tuñí aiyó. Zaga yián ma tuñí zaga lo. Bái, seat or ki zorurot asé? Seat fore, yián loiyore fore hotá hoiyum. National body r under e aiyore, uggwá koumottú ki zorurot óiye de? Sirif añárar ettefak ónor zorurot asé de. Ettefak ói fare de óile, ettefak barbar hoi, walakin ettefak mani yián buzai saidde, kessú Añár gín loi 100% tuáñr gín loi no milibó. Tuáñr gín loi añár gín loi no milibó. Kintu koumor interest ore samne rakíyore kessú jinis iín mithai di. Zendilla oinno oinno bideci koum ókkolottún uggúa ki asé? National body r mazé uggúa political wing, yar fore armed group, yar fore ze ekkán dec solaibolla zendilla beggín asé, añárar koumottú zodi táke de óile, e koumor freedom yián firi aiyón mumkin. Onor hotá yó, Shams Hussain bái, añí onttú ekkána gorí, just cec gorí yián. Bidecor mazé asón de, ítara yó saádde, añárattún freedom hámaka faa foribó, añárar hók añárattú faa foribó. Ítara bútore asé de uno saádde, añárattú freedom faa foribó. Walakin bái, magiyóre honikka ki no de. Tuñí hoódde, ki gorá foribó, e loiyóre fufong gorí giya gorá foribó. Hámaka añárattún e loi miliyóre dec iánor hókumot gorá foribó. Ar noóile ítara ei cántit no tákibo, añára ei cántit no tákiyum. Yián óilde ahéri hotá. Walakin añárar sistemor mazé bul ódde, kessúye hoódde, ettú magi kúziyóre añára ki goríyum? Ítarar loi mili zuliyóre ham goríyum. Yar age añára beci milto saiyí bái. Walakin añárar bukot thani no olo. Ehón hátiyar loi hátiyare hotá hoibó de. Thaim ibá óilde endilla. Hátiyar loi tuáñr hátottú hátiyar tákibo, uitar hátottú hátiyar tákibo. Okay, tarfore onor time furai giyé goi, meherbani gorí, so, añí onore stop gorí di, duror mazé one aró beci time loi felaiyó, beci minit loi felaiyó. Toi añí ehón añár closing remark gán añí onore bekkúnore fúnai di, yiánor mazé faisala hono añárattú goríbar hók nai, ar giyar mutafik, añárar rule regulation mutafik. Toi hétolla gorí añí inor mazé honó ekkán giya no goijjum, mani faisala no goijjum, faisala óibo de koumor uore, koumottú faisala gorí saá foribó, honnúa sóiyi, honnúa no sóiyi, yián koumottú gorá foribó. Toi añí closing remark or mazé ekkán hotá, añí hokkán hotá hoitó sair, iín honó debate loi honó related no, yián óilde ki buli hoilé, añárattún bout victim ókkol asé, añárar ARSA r babote ARSA ye zulum, ARSA zulumi háiye de bout victim ókkol asé. Victim híne añáre personally contact gorí baade tarar suffering, tara zinara zin zin ókkol tara duk faiyé ARSA r átor mazé, hín victim ókkole hotá hoibálla buli hoiyé, tarar zori, tarar loi añárattún uggúa añí interview hodún goríbálla asé, añí koumore zanai didde híyan. Toi interview hínoré yó onora fúniba, incállah. Toi arekkán hotá buli hoilé, añár ekkán personal stand ore hoitó saidde ki buli hoilé, añí honó ARSA giya ki de, honó faribo hoiban, ARSA r honó against de no, ARSA r zibá uggúa mani unconstitutionalized, mani ba, mani honó constitution sára institution uggúa. Toi destructive mikká. Toi ibár mazé añárattú uggúa strong uggúa mani tonzim laibo de híyan undeniable, bekkúnottún zana asé. Lekin inara beci bodnami ói giyé de hín no. Te hé noóile añárattún ARSA tákon gán zoruri naki ar uggúa noya uggúa form gorí tákon gán zoruri, yiánor babote onora báfiba incállah. Toi ar ekkán ki buli hoilé, añí ekkán óiye de, no, na, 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 yián onor right nai. ARSA re tuñí giya hoibar, na, na, no, no, ar close, añí closing remark gorí de. Right nai. Please, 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 stop. Añí hoiyum de onore, no, añí onor closing remark gorí de bái. Closing remark gorí de bái. Mane ARSA re añí honó ARSA r against hoidde no, añí hoidde ki, añárattú zoruri. Insaf no fa. Añí hoitó saiyum de insaf no fa de, itara insaf fo. Zarar loiyóre zulum óiye, zara zulum goijjé, zara zulum óiye de, tarare añár program or añí hoi dai bái. Moderator, tuñí hoi no fariba. Hé, añára eddur mazé céc gorí de, onora faisala gorí fán, eddur céc. Añára eddur céc gorí de, onora to hotá. Ok, añí céc gorí de, incállah, toi yiánor mazé bekkún public or uore zimma gán tuli di, onora faisala goríban, yiánor mazé ki goríba híyan onorar faisalar uore be mute gore. Toi añára eddur mazé céc gorí di, onora bekkúne ibáre enjoy goijjó buli acá gorir. Zodi onorattú honó concern tákile yó, mani báiyain ókkolore ham no goríba, báiyain ine honó aijja nizor, ki de, itarar risk loi baze. Ói fare ere mazé against tákile boddila ói fare, báiyain inore against de hétolla buli honó ekkán hamala no goríba, hamala goijjó goríballa honó ekkán rasta neler buli hoilé, añárattú yó mani legal action ókkol loiballa buli rasta asé, yiánore ekka gorí zanai dir. Toi meherbani gorí nizor koumore ador gán deháiba, naforot gán no deháiba buli acá ummid gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Walaikum assalam.